Kasabe ning pamag-boom ning events and wedding industry, miyaliwang gimmick ing pausu da reng souvenir and giveaway suppliers keti Pampanga. Ing metung tamung kabalen keng San Simon, leather goods da reng karelang produktu. Anyang December 2023 ya pa mu kanu mibuklat ing business da iti ding miasawang Precious and JC Cabarloc. Inaus de iting ganaka crafts a buri nang sabian to remember ampong kindness. Kayabe kareng produktu da ing wallet, keychains, bag tags, cord holders, at miyayaliwa pang leather goods. Ali mu kanu basta personalize ing offer da, uling keng mismung event, atin lang gagawan a live stamping. Keni malyari lang palagyu kareng guest deng giveaways. Kasi pu ing ikit ku kening Pampanga, dahil pu ketang pamag-research ku ne, ikit ku pu na metung ya pu ining atin pa pung demand na ali masasatisfy, which is retang ausan da pung interactive souvenir booth. So, keni pu kasing kekami, live mi la pung sa-stamp keng leather. So, sobrang bayu ya pu. Anya reng kekaming kliyente, buri da pu na atin lang interaction deng guest da kareng okasyun da. Para naman kareng mahilig king pabanglu, malyari na lang gawang giveaway deti kareng kekayung special a okasyun ampong events. 2017 pa kanu anyang aluban na ning Something Whimsical Scents and Souvenirs and Trading ing event and wedding industry, pauli da reng kareng miyayaliwang pabanglu ampong sanitizer. Atin la kanung sariling chemist a gagawa king formula da reng karelang perfume, car diffusers, home diffusers, ampong sanitizers anya pwede yang mamiling bau a buri na ing kliyente. King kasalungsungan, matas kanu ing demand king makaniting produktu, lakwas uling king mismung event, malyari na lang mamiling scent deng guest. Kaya naman pu mig-come up ke pu ketang word na whimsical. Kasi para kaku itang whimsical, something na unusual, and something na unique, ampong playful. Kaya makanyan ke pu. Kaya aisip mi pu na posible pu pala na deng pabanglu pwede lang maging kay keng souvenir keng events pu. Kaya unusual ya pu. Kayabe Jenna Lumbang Parungaw, aku pu ing kekayung talasuyu, Arlene Salonga, ating pusung makabalen.